teman-teman, Kariko mana ya? Kariko mana? Kariko, Kariko, mana sih? Ini kan teman-teman sudah menunggu. Kariko, Kariko, mana sih? Kariko, Kariko. Hai teman-teman. Halo Dedot, kaget ya? Iya kak, aku kaget tahu. Maaf. Ayo. Nah, teman-teman semua, kembali ketemu lagi sama Kariko dan siapa kamu? Pastinya Dedot, aku Dedot. Oh iya, Dedot. Kariko sama Dedot akan menemani kalian dalam acara Sound of Kids. Tentu saja 30 menit ke depan nih kalian akan menyaksikan tayangan-tayangan video klip dan juga tentunya ada apa Dedot? Dongeng. Pinter dongeng ya. Pasti dong teman-teman di rumah juga sudah tidak sabar untuk menyaksikan video klip dan mendengarkan dongeng dari aku. Teman-teman, dongeng aku di episode ini yaitu berjudul Si Miskin yang apa Dedot? Si Miskin yang Tamak. Kamu nggak tahu ya? Iya, aku belum pernah dengar kak. Oh iya, dengerin ya. Si Miskin yang Tamak. Ini sebuah cerita rakyat dari Provinsi Riau. Begini ceritanya. Ada sepasang suami istri yang sangat miskin. Rumahnya kecil, rumah gubuk. Lantainya terbuat dari tanah. Mereka makannya juga kadang-kadang 2 hari tidak bisa makan. Kadang-kadang sehari hanya bisa makan 1 kali. Itu pun juga lauk pauk yang apa adanya. Cuman pakai tempe, nasi sama garam saja. Nah, mereka itu benar-benar miskin. Kasihan ya Kariko. Iya, kasihan ya. Kamu harus peduli sama orang-orang seperti itu. Yap. Nah, mereka berdua namanya Pak Miskin dan Bu Miskin. Nah, suatu malam ketika Pak Miskin sedang tidur, Pak Miskin bermimpi. Mimpi apa kak? Pak Miskin bermimpi didatangi oleh seorang kakek-kakek. Kakek. Terus kakek-kakeknya gimana kak? Kakek-kakeknya berkata begini kepada Pak Miskin. Hei Pak Miskin, besok pagi kau pergi ke sungai. Ya, kamu ke sungai, cari mata air di sana. Kamu kenapa? Aku takut. Gak ada yang serem kok. Iya kak, lanjutin. Oh, lalu kakek itu berkata, carilah mata air di sungai itu. Ya, jangan lupa besok pagi. Seketika, kakek-kakek dalam mimpi Pak Miskin itu hilang. Pak Miskin pun jadi terbangun. Pak Miskin bertanya-tanya, ada apa gerangan ya? Ia bermimpi seperti itu. Keesokan paginya, nanti dah. Jangan sekarang kak, sekarang jadi tanya. Nanti kita harus nonton dulu video klip. Teman-teman juga harus nonton dulu video klip yang akan diputar. Ya, silakan. Nah teman-teman, berikutnya Kariko akan melanjutkan ceritanya. Kenapa kak? Kenapa? Teman-teman, sudah lihat kan tadi tayangan video klipnya kan? Asik ya. Sekarang kita lanjutkan lagi nih. Masih tetap di acara Sound of Kids. Nah, ya betul, Sound of Kids. Nah, tadi aku sudah bercerita tentang si miskin yang tamak. Sekarang aku lanjutkan ceritanya ya. Gini, jadi keesokan paginya Pak Miskin itu pun mengikuti apa kata kakek.
yang ada di dalam mimpinya itu? Mengikuti apa, Kak? Mengikuti apa yang dikatakan kakek di dalam mimpi. Oh, Nah, jadi Pak Miskin pergi ke sungai, naik perahu. Naik perahu ia dayung. asik. Asik. Dayung, Pak Miskin sambil mencari-cari mata air yang dimaksud oleh kakek-kakek di dalam mimpi. Ketemu nggak, Kak? Ya belum, kan masih dicari-cari. Oh, Jadi, cari-cari. Nah, Pak Miskin melihat ke sungai mencari riakan-riakan air. Kalau ada riakan air, berarti di situ ada uang. bukan ada uang maksudnya. Riakan air berarti di situ ada sumber mata air. Cari-cari. Tidak lama Pak Miskin pun menemukan ada riakan air. Dilihat ke dasar sungai itu, benar ada sumber mata air. Terus Pak Miskin nengok ke kanan, nengok ke kiri, nengok ke kanan. Apa maksudnya? Jadi Pak Miskin mencari-cari mana kakek yang dalam mimpi itu. Tahu-tahu di sungai muncullah seutas tali naik secara ajaib ke perahunya. Ular, Kak, ular. Bukan, seutas tali. Nah, Pak Miskin segera menarik tali itu, ditarik. Ayo, bantu tarik, ayo. Tarik. Di ujung tali itu ada rantai emas. Wah, iya, ada rantai emas. Wah, Pak Miskin senang sekali. Ditarik lagi. Wah, rantai emas itu panjang ternyata, teman-teman. Wah, semakin senang. Ditarik terus. Namun, tahu-tahu ada kicauan burung. Burung apa itu, Kak? Burung apa ya? Kariko juga nggak tahu sih. Terus gimana? Burungnya gimana? Nah, burung itu lalu berkicau. Potonglah tali itu, potonglah tali itu. Lalu kembalilah pulang ke rumah. Potonglah tali itu. Oh, Iya, ternyata talinya disuruh potong. Lalu cepat kembali ke rumah. Namun Pak Miskin tidak mau mendengarkan kicauan burung itu. Ia ingin terus menarik rantai emas itu sampai habis, kalau perlu sampai tidak ada lagi. Wow, ditarik terus. Tidak terasa perahu yang ia kenakan, yang ia tumpangi itu penuh dengan rantai. Ia tarik terus. Akhirnya perahunya pun terbalik masuk ke dalam sungai. Wah, apa yang terjadi, teman-teman? Rantai emas itu pun masuk kembali ke dasar sungai. Wah, Pak Miskin menyelamatkan diri, lalu ia pergi ke tepi sungai. Dari di tepi sungai, Pak Miskin menyesali keserakahannya. Ia malah tidak jadi sama sekali mendapatkan rantai emas. Nah, itu tadi cerita tentang si miskin yang tamak, yang serakah, rakus. Sudah dapat, maunya tambah terus ya. Tidak boleh ya teman-teman seperti itu ya. Nah, kamu juga gitu. Jangan serakah. siap, Kak, siap. Terus kalau kamu dikasih kue satu, mau nambah dua nggak? Enggak, cukup satu saja. Karena waktunya juga sudah habis nih. Tuh kan, sudah hampir 30 menit. Hariko sama Dedot pamit dulu ya. Tapi tetap nih, masih ada satu video klip lagi yang bisa kalian saksikan. Sampai ketemu lagi ya minggu depan. Dadah. Dadah. Ayo Dedot, kita pamit. Ayo kita makan yuk, makan. Aku lapar. Oke. Ayo, aku makan.